Nosotros estamos felices de que ustedes continúen respaldando esta cobertura que con mucho sacrificio hemos preparado para todos ustedes aquí en El Despertador a propósito del cierre total de la frontera con Haití desde las 6 de la mañana de este viernes 15 de septiembre. Veo mucha gente activa en nuestro canal de YouTube. No solamente comenten y vean la cobertura, sino que también denle likes, desborden esos likes, porque de verdad, miren la cantidad de equipo. Alicia Ortega se ha trasladado hacia la frontera para que ustedes tengan la mejor información en un tiempo récord y precisamente estén actualizados, que nadie le cuente de lo que está ocurriendo por allá. Sí, cobertura total en toda la frontera. Tenemos apostados reporteros del Grupo SIN. Como siempre, en cada acontecimiento de importancia para los dominicanos, pues desde aquí entonces nos ocupamos de ofrecer la información objetiva, lo más objetiva posible, e información oportuna para que la gente pues tenga la posibilidad de tomar mejores decisiones con base en buenos datos y no en datos condicionados. Así es. Así es. Bueno, nosotros tenemos otras informaciones que hemos dado seguimiento, como el tema esencial en el país ahora mismo es este cierre total de la frontera. No queremos que ustedes se pierdan esos hechos también importantes y a modo de resumen lo va a presentar nuestra compañera Linda Cortorreal. Buenos días, Linda, cuéntanos. Muy buenos días, Rosa y Esteban. Feliz y bendecido viernes para todas aquellas personas que están en sintonía con El Despertador. Tenemos muchas informaciones que queremos compartir con ustedes, así que iniciamos. Con una vigilia hecha a escasos metros de la zona cero, fueron recordadas las víctimas mortales de la explosión en San Cristóbal, cuyas familias exigen respuestas y expresaron sus cuestionamientos al informe del INASIF. Por supuestamente ser apresado de manera ilegal, la segunda sala de la Cámara Penal de la Corte de Apelación del Distrito ordenó la libertad pura y simple a favor del cubano que dio una bofetada a un agente de la DGC. Empleados cobrando en varias instituciones, vehículos cuya ubicación se desconoce e ingresos propios depositados en cuentas operativas fueron algunas de las irregularidades encontradas en la auditoría hecha a entidades como el Intran, la MESID y la Fuerza Aérea. Por una inédita plaga de gusanos en calles y viviendas, residentes de la comunidad El Ganadero de Asua solicitan con premura la intervención del Ministerio de Salud Pública. Y más de 7,000 equipos están disponibles para ser usados en las primarias del PRM, cuyo proceso de clonación fue iniciado este jueves por la Junta Central Electoral. Accedan a nuestro portal web noticiassin.com, así usted se puede enterar de estas informaciones y otras más. No se muevan de su pantalla porque tenemos cobertura en equipo. Rosa, paso contigo. Gracias, Linda. Seguimos con la cobertura de este cierre total de la frontera con Haití. Alicia Ortega a la cabeza de este Dajabón. También nuestro compañero César Montesinos, Vladimir Núñez, Jessica Hasbun. También tenemos a Sandy Cuevas. Todos los equipos en los distintos puntos fronterizos y estratégicos para que ustedes puedan tener información de primera mano a propósito de la situación que estamos viviendo. Vámonos a la puerta, Esteban, con Dajabón, a ver si hay gente varada, si ya la gente tenía la información de que a partir de hoy vamos a tener este cierre total. Que nos lo diga nuestro compañero Vladimir Núñez, que se ha movido para la puerta fronteriza con Dajabón. Nuevamente, buenos días, Vladi. Muy buenos días, Rosa. Seguimos acá en este paso fronterizo por Dajabón que permanece militarizado luego de que ayer, el próximo al mediodía, el presidente anunciara que mantenía cerrada esta puerta fronteriza, siendo extensivo a los demás puntos como Dajabón, como Pedernales, Elías Piña e Independencia. Como pueden observar, esta área está restringida para los civiles. Acá solo pueden pasar vehículos autorizados como militares y del servicio de inteligencia. El número de efectivos militares ha sido incrementado significativamente en esta zona luego del anuncio del presidente ante la resistencia de los haitianos a paralizar la construcción del canal para desviar las aguas del río Masacre. En esta zona el movimiento se ha reducido a su mínima expresión. Pocas personas pues pernotan por esta zona debido a que prácticamente está muerta, no hay mercado. Hoy sería
un día de mercado, pero debido a esta medida gubernamental, pues se mantiene inactivo en sus operaciones. Muchos han dicho que a pesar de que esta medida gubernamental les afecta, pues apoyan, respaldan absolutamente al presidente Abinader, debido a que a los haitianos, pues según palabras de ellos, hay que darle un escarmiento para que entiendan que deben respetar las aguas del río Masacre, que nos pertenece a ambos países y que nos dividen. El mercado funcionaba hoy. Hoy solo hay angustia, desesperanza, personas con tristeza, nadie vende, nadie compra. Algunos, los transportistas los de motocicletas están prácticamente paralizados debido a que no hay movimiento de personas, no hay personas que hay que transportar acá en esta zona fronteriza. Algunos comercios abrieron sus puertas, pero la mayoría permanece cerrado. Es la información que tenemos desde acá, de Dajabón, desde esta zona fronteriza. Rosa, retorno contigo a los estudios del Despertador. Gracias, Vladimir, y en unos momentos vamos a conectar nuevamente con Alicia Ortega desde otro punto de Dajabón. Antes queremos recordarles a ustedes que queremos interactuar y escuchar lo que opinan sobre lo que está ocurriendo con República Dominicana y Haití a través de nuestro desahogo, como cada viernes. 809-960-2636 es la vía. En unos minutitos vamos a estar recibiendo sus llamadas. Y Esteban, yo estaba pensando aquí que esta decisión que ha tomado el presidente de la República desde el ultimátum hasta las medidas y este cierre total, el cese de la emisión de visas, podría provocar que en un momento de reelección el presidente se case con la gloria o con el infierno. Sí, eso políticamente hablando. Es una jugada, por eso decía que es una jugada a ganar o perder si no tuviera información privilegiada. Por eso yo insisto que el presidente está jugando sabe, toda, yo pienso. Sí, que el presidente sabe que va a haber una decisión en la ONU, porque si no estaría tomando un alto riesgo. O sea, supongamos que los haitianos decidan pulsear con nosotros y que decidan mantener o insistir en la construcción del canal. ¿Qué más podría hacer el gobierno dominicano? No podría hacer más nada y tendría que en algún momento abrir otra vez la frontera. Entonces sería una derrota para el presidente. Claro. La única forma de que el presidente haya tomado una decisión tan firme, implacable, es porque tiene algún tipo de información que le garantiza que esto en cuestión de días va a tener algún otro tipo de solución. Y yo veo esa solución en la Organización de Estados en la Organización de Naciones Unidas, en la Asamblea General, porque parece que va a haber una decisión definitiva la próxima semana en torno a la República de Haití. Por eso finalmente hay una intervención que desde la voz del propio presidente Luis Abinader se ha clamado desde que inició el gobierno hace 3 años, y que las propias autoridades haitianas también han replicado, pero como que con menos ímpetu, incluso que el propio presidente de la República Dominicana, Luis Abinader. Sí, pero ya como quiera habrá decisión. Vámonos nuevamente con Alicia Ortega, que está en la frontera con Dajabón, cerquita, a pocos metros de donde se construye el controversial canal del lado haitiano en el río Masacre. Muy buenos días nuevamente, doña. Cuéntenos cómo ha transcurrido todo a esta hora de la mañana. Ya han pasado más de 3 horas desde el cierre de la frontera. Gracias. Llegamos a esta zona, a 120 metros del canal que se construye acá en el río Masacre, antes del amanecer, antes de que salieran los primeros rayos del sol. Básicamente lo que ha habido es que se ha ido incrementando el número de personas en la zona. Se hace el tiro lo más cercano posible. Las varillas que ya están llegando al río Masacre. Al lado, a mano derecha, ven un cartel, un letrero, que habla de lo que es la obra. Más atrás pueden ver la bandera haitiana y también una bandera blanca que los miembros del Senfront aquí que patrullan la zona nos han dicho que ellos interpretan como que significa que estamos aquí en paz. Lo cierto es que viento en popa continúa esta construcción del canal a pesar de las medidas que ha tomado el gobierno dominicano, que ha estipulado el fronterizo
el cierre por el espacio aéreo y el espacio marítimo desde las 6 de la mañana de este viernes. Aquí lo que se vive es, como se dice popularmente, una tensa calma. En esta zona, pues están designados los agentes del CESFRONT, que tienen a su cargo los 4 pasos fronterizos formales, ¿verdad? Hablamos de Jimaní, Pedernales, Elías Piña y en Dajabón, y también áreas asignadas como esta. Estamos en una zona que está dentro de los 5.2 kilómetros entre ambos lados del paso fronterizo, de ese puente que ustedes bien conocen, por donde se producen los mercados binacionales, por donde cruzan los haitianos, por donde cruza la mercancía, que obviamente eso está detenido y ha estado detenido desde el 6 de septiembre. O sea, este es el tercer mercado binacional que no se celebra. Pero bueno, regresando acá a donde se construye el canal, lo que vemos es que ya pues las varillas se están acercando, yo diría que están a 2 metros del río Masacre, por lo que podemos ver así a simple vista. Y lo que han dicho expertos, y por lo que la lógica indica, es que si ustedes ven, esas varillas van subiendo, ¿verdad? Y entonces el agua no sube por la gravedad y de alguna forma pues tendría que llegar a ese canal. ¿Cuáles son las 2 formas? Bueno, un dique para represar el río Masacre o, en su defecto, un sistema de bombeo. Y esas son las únicas 2 opciones que tendrían para poder lograr que esa agua entrara a ese canal. Ustedes saben, porque lo ha dicho el gobierno, lo anunció ayer, pero lo dimos en exclusiva el martes, que hay 9 personas fichadas, si se pudiera decir así, por el gobierno dominicano, que dicen son los responsables, los que patrocinan esta obra, los que la apoyan, los que motivan y que la patrocinan financieramente también, ¿no? Con recursos. Y uno de ellos es Chantal Joseph, que es el director del BESAP, hablamos de la Unidad de Protección de Medio Ambiente. Bueno, aquí en la escena se ven agentes vestidos de verde y las autoridades dominicanas, fuentes, nos han dicho que precisamente esos son pues los agentes del BESAP, que están vestidos de verde. La preocupación, bueno, ellos cuentan con armas largas, pero también hay que señalar que en días anteriores hemos visto también policías de la policía de Haití y también hemos visto de las unidades élites, que son los que están uniformados de negro. Hoy, desde aquí, no los hemos visto. Sí hemos visto, como dije anteriormente, estos agentes que son de la Unidad de Protección de Medio Ambiente, que según analistas que entrevisté en días anteriores, un periodista y también un ex cónsul haitiano en la República Dominicana, pues nos dijo que podrían ser personas actuando no de forma por parte del gobierno, sino actuando por motus propio, que están aquí para resguardar la construcción de este canal. Aquí a mi derecha, y quiero que mi camarógrafo pueda hacer un movimiento hacia la derecha para que ustedes vean que del otro lado del río Masacre, ahí está la verja fronteriza que va hacia Manzanillo. No sé si logran ver con la cámara, pero creo que sí. Ahí no hay una puerta, lo que divide es un espacio abierto. Por eso es que ya el ejército toma el control de esa zona y allá están apostados. Y del otro lado, pues sí están apostados militares del gobierno haitiano, donde ven una bandera en una mata. No nos divide absolutamente nada, no hay una puerta, pero sí los miembros del CESFRONT aseguran y también del ejército que están preparados para cualquier tipo de eventualidad. Les he venido narrando que lo que vimos ayer y pudimos captar prácticamente en exclusiva, porque eso no se había visto, la multitud de personas, y si tenemos esas imágenes pues las podemos volver a poner en pantalla, la multitud de personas que se congrega en esta zona en horas de la tarde. Según los miembros del CESFRONT que nos han dicho fuera de cámara, son personas que salen de la zona franca de Codevi, salen de laborar y pues comienzan a congregarse acá. Esa multitud
a ritmo de tambora, con cánticos, con vítores, apoyando la obra, y estuvo así hasta altas horas de la noche. Yo estuve aquí anoche hasta las 8:30 y aquí estaban. Claro, ya había caído la noche, ya no se podía realmente ver cuántas personas quedaban en la zona. Sin embargo, se escuchaba igual los cánticos a esa hora. En la mañana de hoy hemos escuchado personas aquí trajeadas con megáfonos que han estado pues motivando, ¿verdad?, a las personas que se encuentran acá, que nada que ver en relación a lo que vimos anoche. O sea, pero ya ustedes pueden ver por las imágenes, lo mismo que nosotros estamos describiendo es lo que ustedes están viendo, ¿verdad? La construcción continúa a pesar de las medidas que ha tomado el gobierno dominicano. Cuando usted describe que cayendo la noche y hasta las 8:00 cuando estuvo ahí, había esta multitud. No creo que no los puedo No nos puede escuchar, pero no sí los puedo veíamos, escuchar, vamos a tener... pero sí les quiero decir que nos vamos a mantener acá en vivo, tenemos una extensa cobertura. Ustedes mencionaron a los diferentes compañeros que tenemos acá. Tenemos a Vladimir Núñez, tenemos a nuestro corresponsal César Montesinos, el decano de los corresponsales acá, y se encuentra en Dajabón, Jessica Hasbún, tenemos a Sandy Cuevas allá en Jimaní, y también a Peter Pablo Mateo en Elías Piña, o sea, una cobertura completa de lo que está ocurriendo en la frontera. Lo que sí les puedo decir que aquí, por el momento, una tensa calma, y digo tensa calma porque hay tensión. Según lo que usted vivió anoche. Los vehículos y los contingentes militares que llegaron, no solo a Dajabón, llegaron a todos los puntos fronterizos, pero ustedes creo que pudieron ver esas imágenes de todos esos vehículos militares y los helicópteros que llegaban a la zona. Alicia. Las autoridades tras bastidores nos dicen que están preparados para cualquier tipo de situación que se pueda presentar, pero por el momento lo que se ve a simple vista y lo que se respira, por lo menos en esta zona cercana al canal, es la calma. Alicia, usted hablaba que se quedó en ese punto hasta pasadas las 8 de la noche y que había decenas, cientos de personas en apoyo a quienes trabajan en el canal. Es decir, que ellos están trabajando día y noche en esta construcción. Rosa. Bueno, me habían dicho aquí que sí, que ya usted me podía escuchar. ¿Están trabajando ellos día y noche en esta Creo que construcción? me pregunta si están trabajando día y noche. Sí. Lo que nos informan del CESFRONT es que no, trabajan de día, ya de noche cesan las operaciones, sería muy difícil, ¿verdad? No está iluminado porque ayer lo que vimos fue una fogata. Lo que sí es que, y quisiera que mi camarógrafo pudiera pues tomar la imagen. ¿Por qué saben esto? Porque aquí tienen una vigilancia permanente y aquí es una de las cámaras 360, o sea que está vigilando constantemente, permanentemente lo que está ocurriendo en la zona. Y por eso es, ¿verdad?, que saben y pueden monitorear efectivamente cada paso, ¿verdad?, que se da del otro lado de la frontera. Además que también cada media hora suben los drones y están siguiendo muy de cerca. Si hemos visto, como dije anteriormente, más temprano, el desarrollo de lo que ha sido la obra. O sea, paulatinamente hemos visto cómo se acerca al río Masacre. Y lo estamos viendo. Las varillas ya están, yo diría, a 1 metro del agua. Pero eso es las varillas, ¿verdad? Eso es parte del armado, que entonces faltaría el encofrado de lo que hemos visto, que es el canal, ¿verdad?, que se va acercando al río Masacre. Y de nuevo, vuelvo a recalcar lo que tendría que pasar para que ese canal tenga agua, y lo que tendría que pasar por la gravedad, porque el agua no puede subir, ¿verdad? Si hubiera una corriente y ese canal estuviera por debajo del nivel, pues muy fácil entra, pero aquí la única forma de hacerlo sería con un dique que represe el río en ese punto para que el agua pueda subir, o un sistema de bombeo. Bien lo hablaba Esteban Delgado también anteriormente con respecto a lo que tendría que ocurrir en esta zona para que el agua entrara a este canal de la discordia que
que ha provocado esta crisis entre el gobierno dominicano y el gobierno haitiano, cerrando la frontera permanentemente hasta que sea necesario, según las propias palabras del presidente Abinader. Solo agregar un dato histórico de referencia y actualidad, y qué bueno que se hace la observación desde el reporte de Alicia Ortega de la bandera de Haití con una bandera blanca. La bandera blanca, señores, se utiliza como símbolo oficial internacional cuando hay situaciones de conflicto entre países y tiene varios significados. Uno de sus significados es precisamente un símbolo de paz, puede ser una petición de tregua, puede ser una rendición, o puede ser también una petición de conversación o de diálogo o un cese al fuego. Y entonces ese símbolo fue oficializado básicamente en la Convención de Ginebra de 1864, ya de manera, vamos a decir, reconocida por todos los países. Y es oportuno que el gobierno haitiano pues lo coloque allí, porque está viendo que obviamente del lado dominicano hay militares armados y entonces lo que quieren es dar una demostración de que están en paz ahí y que no tienen la intención de hacer desórdenes. Incluso el uso de la bandera blanca de manera engañosa es considerado un crimen de guerra en el ámbito internacional. Así que qué bueno que los haitianos hayan puesto una bandera blanca. Bueno que están en ese plan. Porque entonces están en un ambiente de tranquilidad, de paz, de diálogo, de disposición de diálogo, y ojalá no sea algo engañoso. ¿Iba a decir algo, Alicia? No. Sí, finalmente, doña, por favor. Aquí por lo menos así lo interpretan, ¿verdad? Los miembros del Safe Front nos los hicieron notar desde que llegamos y nos dijeron, lo interpretan como que estamos aquí en paz. Sí, qué bueno que sea así, qué bueno que Gracias, sea así. Alicia Ortega, y a todos los equipos que tenemos en distintos puntos fronterizos en esta cobertura de Noticias SIN. El Despertador, por supuesto, estamos dando toda la información que 3 horas después, 3 horas y media casi después de este cierre total, está transcurriendo en la frontera con Alicia Ortega a la cabeza. Muchas gracias a la doña por esta información. Vamos a recibir varias llamadas breves, 5 llamadas para que nos digan su punto de vista con relación a esta disposición por parte del Ejecutivo. 809-960-2636. Les pedimos, que sabemos que es un tema que despierta pasiones, pero que sean breves para que podamos obtener las 5 llamadas antes de irnos al resto del contenido del Despertador. Así que, por favor, breves. 809-960-2636, desahogo. Y que no inciten a la violencia, no llamen a la violencia, llamen a la tranquilidad y al diálogo. No inciten, no enchinchen. No enchinchen, sí. Así mismo es. Antes de recibir la primera llamada, Esteban, vamos a poner imágenes del punto fronterizo con Elías Piña. Como les hemos comentado desde las 8 de la mañana, nosotros estamos en total cobertura y la serenidad y calma también es palpable en la frontera con Elías Piña. Ojalá y esta situación de calma sea permanente hasta que se resuelva el conflicto. Rosa, muy buenos días. Muy buenos días. ¿Con quién hablamos? Rosa, te habla Ramón Pérez, pescador de Río Sama. En la zona oriental está en un toque de queda con el programa y esa cobertura de esa honorable Alicia Ortega, una reportera que tenemos mucho. ¿Qué manjar nos damos con este reporte? Muchas gracias. Rosa, yo digo que por favor, dejen que los haitianos hagan su cañada. Eso es un grito de 4 kilómetros. No nos busquemos pendejar con los americanos, con Francia y Canadá. Eso es mi opinión. Y por favor, eso es un grito de 4 kilómetros. Que no nos busquemos problemas con esta gente. Bueno, él dice, no busquemos problemas con los americanos, pero incluso el coordinador de la ONU, que reside aquí en República Dominicana, ha dicho que las medidas que hemos tomado de este lado por parte del presidente son legítimas. Dice que dejen que los haitianos hagan su cañada. Ese es el problema, que no es una cañada, como dice usted, hermano, desde la zona oriental. Gracias por la fidelidad y sintonía. Saludos, buenos días. Usted está en el desahogo del Despertador. ¿Cuál es su nombre? Buenos días, ¿cuál es su nombre? Bueno, Silvio Rodríguez. Cuéntenos. Silvio Rodríguez le habla. Señores, acuérdense que la regla del juego es no tener el volumen del televisor alto. Tienen que escucharnos por el teléfono. Tan pronto marquen, bájenlo. Buenos días, señora, ¿cuál es su nombre? De acuerdo, de acuerdo. Bueno, mi opinión sobre ese tema es que
si nosotros como pueblo no nos ponemos en función de que nos hagan respetar, nos vamos a tener que bajar los pantalones a la mitad de las rodillas. Buenos días. Ay Dios, pero usted sí está intensa hoy. Un poco de morbo ahí, ¿no? Es un lenguaje machista, bajarse los pantalones. Puede ser Sí, bajarse la falda falda, también. o subirse la falda. Porque la falda. Subírsela, sí. Muy buenos días, ¿quién está ahí? Buenos días, Cuéntenos, ¿cuál es su nombre? ¿Y qué Alejandrina Enríquez. opina? Alejandrina, le escuchamos. Sí, yo apoyo totalmente la decisión de nuestro presidente porque debemos de preservar nuestra dominicanidad en todo el sentido y es tiempo ya de tomar medidas en cuanto a la actitud que tienen los nacionales en nuestro país. Nosotros somos una nación libre y es verdad, podemos ayudarlo a ellos, pero ellos allá y nosotros aquí. Gracias, Alejandrina, por su intervención aquí en El Despertador. Saludo, buenos días. ¿Y usted está de acuerdo o no con la medida? Sí, muy buenos días. ¿Cómo están por allá? Bien, gracias a Dios. ¿Y usted? No, yo entiendo que el gobierno ha hecho lo correcto. Prácticamente, en verdad, a ellos no se les puede permitir todo. Entonces, prácticamente, nosotros tenemos que apoyar al presidente y ponernos todos de acuerdo a una. Gracias por su intervención. David Gómez, a través de nuestro chat en vivo, Esteban, dice bandera blanca supuestamente de paz, pero no detienen la construcción. Esa bandera blanca es para seguir haciendo el canal. Bueno, pero el hecho de que hagan la construcción no quiere decir que estén en una actitud bélica. O sea, pues, esa es su posición, esa es su intención, seguir haciendo el canal, pero no están en una actitud violenta. Y dice Altagracia Robbins en ese mismo tenor, bandera de la paz. Por Dios, pero su actuación violando acuerdos internacionales no propician paz. ¿Y usted, que está vía telefónica, qué dice? Buenos días. Sí, buenos días. Desde Mao le hablo. Sí, mire, estamos totalmente de acuerdo con la medida que el presidente ha tomado, porque la verdad es que este país tiene que ponerse los pantalones, pues si no vamos a ser pisoteados y nos van a echar ellos de aquí. Gracias. Es todo. La maeña, enérgica en el día de hoy. Los linieros son más firmes con la posición en relación a Haití. La gente de la línea noroeste tienen esa mayor posición de rechazo a los haitianos. Sí. Dice Darlenis en nuestro chat en vivo, ¿por qué tiene que ver que cojan agua de un río que ellos también tienen derecho? Ahí tenemos posiciones encontradas con relación a la situación actual. Saludos, buenos días. Usted está en el desahogo del Despertador. ¿Qué nos dice? Hola. Buenos días. 809-960-2636. Dos llamadas. Dos llamadas más. Y terminamos el desahogo del día de hoy. Siempre hay llamadas, pero no escucho a quién está ahí. Saludos. Sí. Hola. Sí, buenos días. Hola, te habla Doris de Santiago. Es que yo apoyo totalmente las medidas que ha tomado el presidente y todo dominicano que se sienta nacionalista y patriota debemos de hacerlo, porque tenemos que cuidar nuestro terruño de tierra que ha costado tanta sangre y sacrificio para que otras personas vengan a desterrarnos. El comentario que quiero hacer importante, que vi en otro canal ahora que está pasando las noticias, es que en Codevi hay cierta situación de problemas porque están entrando camiones de mercancía y que ellos le están vendiendo a los haitianos que están trabajando, y que dice que las fronteras fueron cerradas en toda la extensión de la zona fronteriza de nuestro país. Sin embargo, Codevi es una zona fronteriza y está laborando y vendiendo mercancía los haitianos porque tienen un almacén. Sí, tienen un mercadito, sí. No, son los comerciantes que estaban ahí, que son unos almacenes abastecidos de todo. Incluso un camión de huevos ellos lo devolvieron ahora y dijeron el pueblo y los comerciantes ahora mismo que en 10 o 15 minutos tienen una rueda de prensa para todo el territorio nacional. Gracias por su intervención. Efectivamente, los comerciantes de Dajabón han expresado su queja, han dicho que quieren que también se cierre la aduana de Codevi, porque tienen que ser patriotas todos, que tienen que ser condiciones igualitarias para todos, pero Codevi tiene también una condición especial, señores, una empresa de zona franca. Así entonces es. Ahí hay normativas que no creo que estén puedan incluidas, frenar. que puedan frenarse, pero los comerciantes de Dajabón están en quejas. En Codevi están haciendo su agosto, sí. en pleno septiembre, con este cierre. Y dice Enrique López que junto a esa medida debe venir el tema de las deportaciones de República Dominicana de los irregulares haitianos hacia Haití. Bueno, eso nunca ha cesado. Un día aprietan más que otro, pero el tema de esos operativos de deportaciones siempre se mantiene activo. La última llamada de la tanda en este desahogo del día de hoy. Saludos. Sí, buenas.
Hola, usted la última, cuéntenos. Sí. Lo que haga nuestro presidente está bien hecho, porque era el que sabe, y hay que apoyarlo en lo que él haga. Los haitianos le han dado mucha oportunidad y son muy malos. Mira cómo destruyen a sus compañeros aquí dominicanos. No se le puede tener compasión a los haitianos, que cojan su lado. Muchas gracias, mi señora. Terminamos el desahogo de este viernes. Recuerden que estamos en cobertura, tanto por Color Visión como también por nuestro canal de YouTube. Denle me gusta y opinen en el canal de YouTube para que también tengamos nosotros ánimo de seguir haciendo el trabajo para actualizarles a todos ustedes. El cine también es importante. Vamos a distendernos un poquito porque hay que seguir viviendo a pesar de esta situación. Y la cartelera que recién se estrenó ayer a nivel nacional y también todos los detalles de este Festival de Cine Fine Arts, nuestro compañero Félix Manuel Lora nos lo va a ampliar en esta entrevista que grabamos ayer por falta de tiempo y que le vamos a presentar ahora. Bueno, este segmento se supone que debe salir los jueves, pero para poder darle el tiempo que amerita a propósito del festival.